Halo guys, selamat datang kembali di channel Dodi Sefriadi. Seperti biasa, di channel ini aku akan membahas hal-hal unik, menarik, bahkan menyeramkan. Namun sebelum kita lanjut videonya, silahkan klik tombol subscribe di bawah dan klik juga loncengnya sebagai notifikasi agar ketika saya mengupload video terbaru di channel ini, kalian mendapatkan pemberitahuan. Di kesempatan kali ini aku akan mengajak kalian untuk melihat sebuah video yang memperlihatkan mengenai keajaiban Al-Quran, di mana di video tersebut terlihat ada seekor kucing yang dijebak untuk menginjak Al-Quran. Namun kucing ini sama sekali tidak menginjak Al-Quran tersebut. Karena memang kita tahu bahwa Al-Quran adalah kitab yang suci, bahkan manusia yang ingin memegangnya pun harus mensucikan dirinya dengan cara berwudu. Apakah binatang juga tahu dengan hal ini? Mari kita sama-sama simak video berikut ini. Perhatikan baik-baik video berikut ini. Lihat, kucingnya benar-benar sama sekali tidak menginjak Al-Quran tersebut. Bahkan umpannya diputar-putar di sekeliling Al-Quran tersebut. Kucing ini tetap tidak menginjak Al-Quran yang ada di lantai ini. Dan ketika diganti dengan buku, langsung diinjak guys. Seakan-akan kucing ini paham bahwa Al-Quran adalah kitab suci yang harus dijaga kesuciannya. Perhatikan ketika diganti dengan buku biasa, langsung diinjak guys. Langsung diinjak bukunya. Video ini sempat viral beberapa tahun yang lalu dan banyak di-reupload lalu di-reaction oleh para YouTuber baik dalam negeri maupun dari luar negeri. Bahkan ada beberapa orang yang mencoba untuk membuktikan mengenai kebenarannya. Seperti video berikut ini. Seorang YouTuber dengan nama channel LTCID mencoba untuk membuktikan mengenai keajaiban Al-Quran ini. Dia memaksa kucing untuk menginjak Al-Quran tersebut. Namun yang terjadi adalah kucing tersebut malah menyayangi Al-Quran. Dan karena terus-terusan dipaksa, akhirnya kucing ini marah lalu mencakar YouTuber tersebut. Seperti apakah videonya? Kita simak bersama. Perhatikan baik-baik video berikut ini. Lihat, YouTuber ini memaksa kucing tersebut untuk menyentuhkan kakinya di Al-Quran, namun kucing ini sama sekali tidak mau dan menghindar. Ketika kepalanya disentuhkan di Al-Quran, seakan-akan kucing ini menyayangi Al-Quran tersebut guys. Bahkan kucing ini sempat ingin menggigit YouTuber tersebut karena terus-terusan dipaksa untuk menginjak Al-Quran ini. Perhatikan kucingnya seakan-akan benar-benar menyayangi dan menjaga kesucian Al-Quran.
Dan ketika diganti dengan kertas biasa, lihat reaksi kucingnya. Perhatikan kakinya, guys. Perhatikan lagi kakinya. Sekarang diganti dengan Al-Quran lagi. Tuh, kucingnya marah, guys. Oke, itulah tadi videonya. Dan semoga video tersebut bisa meningkatkan keimanan kita dan kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya masih banyak lagi video yang akan saya upload di channel ini. Agar kalian tidak ketinggalan video lainnya, silahkan klik tombol subscribe di bawah dan klik juga loncengnya sebagai notifikasi agar ketika saya mengupload video terbaru di channel ini kalian mendapatkan pemberitahuan. Jika kalian sudah tekan tombol subscribe-nya, kita akan bertemu lagi di video berikutnya. Tetap di channel Dodi Sefriadi.